Gdy znajdziecie głos, który będzie wspierał cię, pragnę, żebyś wiedział, że to będę ja. A gdy czuła dłoń da przyjazny znak, wskaże dobry szlak, to będę ja. Mogę dla ciebie zdobyć 100 gór, mogę dla ciebie przez czas ugnać nurt, a po rozstaniu nie jeden raz zobaczysz blask i to będę ja. To będę ja. To będę ja.